Education USA spesífikamente intenshon ta ku ta bai duna guia nan pa ja, nos hóbennan ku ta aspirá pa bai Merka ora. Vooral ora ku bo ta pensa nos atletanan, deportistanan, pero tambe duna nan ja, e posibilidat pa wak si nan por yega, por ehèmpel, un scholarship. Kua skol ta ideal pa nan skohe ku ta fit pa nan. Dus un guia diario ta lokual ku lo bai wòrdu ofresí aki nan, tin un ofisina pa lokual ku ta trahadónan, pero tambe tin un ofisina unda ku tin computers available ku e hóben alumno por bin anto por sinta i mes por hasi su research anto ta haya guia. Dus pa mi ta bisa mi tin un deseo òf mi ta pensa mi ke bai Merka òf mi ke bai Canada. Kiko por tin pa mi. Anto e mes ta bai sali en buska anto nan ta gui'é pa e sa kon e mes buska por ta por hasi sierto studiekeuze testen pa e tambe haya un tiki mas un gevoel di kiko por ta pas kuné. Anto e guia kompleto ei huntu ku directie onderwijs i otro departamento nos ta purba garantisá dor di duna mas hopi informashon posibel i komuniká ku nan. Ja, awor aki nan situá den sentro di siudat, intenshon ta ku nos ta keda akinan tambe pasobra ideal ta ku e ta un kaminda ku nan por kana yega anytime i a la bes tambe den sentro di siudat ku tur e invershon ku gobièrnu ta hasiendo nos ke krese mas moveshon. Ke men si riba un djabièrnè despues di skol, bo tin un grupo di alumno ta pensa, "Hey, what about mi bai un ratu ban studia i mi bai kuminsá wak alvast ya kaba kiko por ta un idea pa mi próksimo eskohensia di estudio, si mi ke bai Hulanda, mi ke bai Merka, kiko ta mihó, kiko ta pas mas pa mi." Tur esaki ta lokual ku ta e intenshon di ofisina aki. Sumamente kontentu i orguyoso, pasobra nos a bisa tambe den nos akuerdo di gobernashon ku nos ke strukturá e preparashon di nos hóbennan mas mihó pa ora ku nan ta bai afó. I idealmente ta ku nos ta yega na fase ku nos por guia nan eventualmente a base di dato tambe ariba nesesidat ku pais Aruba tin den futuro, pa lokual ku ta sektor laboral. Hopi bes tambe nan ta kies estudionan ku kisas ta estudionan ku no fásilmente nan lo por haya un oportunidat na Aruba bèk, pero kisas sí. Anto nos por duna nan sierto konsehonan pa nan sa si nan hasi sierto estudio mes kiko nan por verwacht despues. Dus awor aki nos ta den fase di apertura di Ban Studio su ofisina, nos ta den un fase tambe di bai nos ta bai trata lokual ku ta kambionan den e lei di Aruba Lening, tin sierto ahustenan ku nos ta bai hasi, e lei ta relativamente nobo i nos a identifiká algun kambionan nesesario i tambe nos ta bai sigui ja, inventarisá kambionan nesesario di, por ehèmpel, e proseso di ora ku bo ta meld aan pa lening, e komunikashon entre studiante ku e mayor i ku e direksiesnan. Bon, e Education USA ta un proyekto estrecho ku e konsulado amerikano. Dus e konsul a hiba palabra awe, e konsul amerikano na Kòrsou. Dus aki ta un proyekto parsialmente finansiá dor di nan tambe. Dus Education USA ta wòrdu kargá parsialmente dor di nan tambe. Sí, nan lo tei pa duna e sosten nesesario, mas ku klaro di un aplikashon di visa, bo mester semper por kumpli ku lokual ku ta e requirements ku nan tin. Pa lokual ku ta e feesnan, nos a ripará ku hopi hóben no ta al tanto di ku kuantu skol Aruba na momento aki tin MOUs será. Kiko esei ta nifiká? Ku hopi biaha MOU ei ta baha e tuition fee bastante, ku nos ta pone ku e ta fit tambe den e kantidat di plaka ku nan ta haya via Aruba Lening. Durante último 6 luna mi mes a firma tres MOU nobo kaba ku tres universidat. Nos ta na momento aki bezig ku onderhandeling pa lokual ku ta universidat na Canada, un mas na Merka. Dus tin hopi kanando, hopi sosodiendo i nos ta bai yuda tambe ku nan publiká e lista di universidat na Merka, college, ku nos tin akuerdo ku nan kaba. Anto kiko esei ta nifiká? Dus kada akuerdo ku nos tin, tin un benefisio. Tin di nan por ta kai net den e grens di begroting ku nan ta haya ku nan por come around waarschijnlijk ku nan Aruba Lening of niet. Tin ku ta keda toch un tiki mas karo, pero un benefisio tin semper si ora ku nos sera e akuerdonan aki. Dus sigur e guia i informashon ei mes ta info i esei ta lokual ku ta intenshon di ofisina aki. Education USA is a program that we have worldwide where we help foreign students figure out the very difficult path on how to get into college in the US. Having gone through that process myself, having done that with my daughters, it's a very daunting process. This program is exactly what students need to find out what the opportunities are. If I'm going to the US, how do I finance? Going to the US can be expensive, especially for college. What are my financing opportunities? How can I apply and perhaps get a scholarship? If I like sports, where can I find a fit? Specific programs, if you like nursing or whatever it is that your skill set that you're looking for, this is the program that will help you figure that out and find the right match. As far as the financing, that's exactly kind of information and the research that you can do for every university, community college. How much is it? What kind of financial aid do they offer? How do I apply for it? Would I qualify for it? So clarifying all that is what this program will be able to help you do research on and find out what the right fit and what your chances are and how to go about it. With the visa process, also they have information about the process. They are connected to us in Curacao, where the consulate is actually at. That's where you would have to go eventually to apply for your visa. So that process is also explained, and we can guide you on how to fill the applications and everything with the right visa as a student for whatever college you're going to apply to.